廣東話初級聆聽練習 Cantonese listening practice for basic level。 錄音將會播放2次。The audio will play twice。 開始之前，你有1分鐘時間閱讀題目。Before we start, you have 1 minute to look at the questions。聽錄音，為1至3題揀出正確嘅答案。你好，我叫嘉文，我今年31歲，我係香港人，我係一個律師，我鍾意游水，多多指教。你好，我叫嘉文，我今年31歲，我係香港人，我係一個律師，我鍾意游水，多多指教。